Ay, Dios mío, ese hombre ronca como si el mundo se fuera a acabar. Parece un motor viejo encendido en plena sala. Dios mío, pero me vas a explotar mi bello tímpano. Papá es demasiado dormilón. Ronca como un cangrejo. Abuela, tú no sabes lo que pasó. Fui a la cocina, vi una galleta, luego la galleta se cayó. La recogí, pero tenía una hormiga. La hormiga se me subió al brazo. Yo la sacudí, pero la hormiga se cayó en la leche. Entonces la leche se miró y entonces yo dije, Janine, me vas a dar un infarto. Santo, mío, déjame dormir un poquito. Que en esta casa no se puede descansar. No, hombre, así no se puede. este día para dormir tengo mucha hambre. Hombre, mija, tiene una lombriz en esa barriga. Yo solo quiero dormir y dormir como una tortuga en el mar. ¡Tarán! ¿Quieren que le pregunte una canción? Y después el gato me miró feo. Entonces yo pensé, ¿será que el gato quiere galletas? Pero no, porque el gato no come galletas. O sí, porque una vez vi en internet que... Moisés, haz silencio, que necesito inspirarme en una bella y hermosa canción. Ay, Jesús Santo, me voy a morir. Llamen a la ambulancia. Déjenme dormir, que ustedes exageran todo. ¿Y ahora qué pasó? Atención, atención, noticia de última hora. La abuela casi muere atascada por un banquito asesino. Y este apagón, Dios mío, nos vamos a quedar ciegos para siempre. Mejor, así puedo dormir en paz. Aunque nadie lo ve, ¿será que el apagón vino? Porque yo no vi el interruptor. Porque yo lo toqué, pero solo poquito. Y luego pensé que tal vez. Seguro fue el banquito vengador. ¿Y a dónde está mi chocolate? Ah, era tuyo, papá compra otro. Y hasta aquí está terminado el video de hoy. Nos vemos hasta la próxima. Adiós. Chao.